Cześć, tu Drewniany Tomek Pekart, zapraszam na Bezčemy. Dawaj! Często spotykana opinia jest taka, że jesteś drewniany. I co ty na to? Tak, ja rozumiem, mamy też w Czechach takie same słowo. Drewniany, okej, to... Ale też tak mówią w Czechach? Tak, drzewák mi powiemy, że to samo. Ne, ja se nečuł. Kdybych se čul drewniany, to myślę, że bych seděl doma u PlayStationa, coś takiego. Ne czuł se tak. Może, že být, že to wygląda jak też z tego stylu gry, že napastník v Legii nemá až tyle pilek jak Josue, že celý čas je na pílke, potom to vygląda fajnie, ale já mám jak už trochu jinou robotu. To může tam tež, když schodit do boku a abych celý čas byl na pílke, ale to myślę, že bych negrál. Ten trenér by mě ściągnął od razu. Jak się czujesz z faktem, że jesteś najlepiej grającym głową piłkarzem w Ekstraklasie? Tu v Legii všichni mluví, že tylko střílem branky, tylko głową, ale to vychodí z tego, jak my grajeme, no, to časami, nebo nemáme dużo takých okazí, jakieś prostopádlo, nebo jakieś tam, že jdu sám na sám s brankářem, to tak vychodí z těch situací, jak my grajeme a máme dużo do środkování a jestem po prostu tam, kde má napastník být a z tego skorzystam. Kolejny nasz widz pyta, to już kolejne miłe pytanie, dlaczego jesteś taki potężny? U napastníka tylko ličí se ty branky, no, já až tak nepáče na to speciálně tu v Legii, bo ta robota tu v Legii dla napastníka to není tylko střílení branek, to je taká vymagająca práca, też fyzicznie, tak dużo biegání i do defenzívy. Nevím, jestli vidno to na boisku, ale tak bardzo dobrze se czuł, ale teraz zobaczymy, aż fajnie pierwszy mecz wyszedł, zobaczymy teraz następny. Gdybyś miał wybór, zagrać z jednym piłkarzem w ataku, jakimkolwiek z przeszłości, jakimś, który teraz gra w piłkę, może być to piłkarz spoza Ekstraklasy także, to kogo byś wybrał? Z kim chciałbyś być w ataku partnerem? I zawsze taki mój idol był Thierry Henry. To byl můj idol, ale myślę, že já už jsem s ním zagrál, s Dimitarem Berbatovem. O, a dlaczego? Jak jsem s ním grál v Tottenhamě, to po prostu dla mě nejlepší napastník, co jsem tak naživo zobačil, bo měl možnost zagrát a to co on robil s pílkou a jak se rušil na boisku, to je niesamowite. A to był najlepszy piłkarz, z jakim grałeś w jednej drużynie? Też grał jsem tam v Tottenhamě ogólnie, tak grał jsem s fajnymi piłkarzami, no, Luka Modric, Gareth Bale. Dużo tam było takich bardzo na to poziomie, ale tak jak mówisz napastnik, myślę, że Berbatow. W którym momencie twojej kariery byłeś w swoim prime? To będzie w tym sezonie. Ne, víš co? Než jsem vyjechal do Němec, tam jsem měl tež sezon, že měl jsem ještě 19 branek v České lize. A to měl jsem jakýž 19 let, 18-19 a točil jsem se po prostu... Królem świata? Taký flow, tak jak oni mluví, ten flow, že to je taký state of mind a že to po prostu já jsem udeřil do jak bych teraz udeřil pílke, to tam v okienko bych. To po prostu bylo coś specjalnego. I potem też
Tu, jak jsem zdobil króle střelců, tu tež fajnie jsem se czuł, ale nebylo tak, jak było wcześniej. No. Ten sam widz pyta kolejne pytanie. Czy w Las Palmas od razu było widać, że Pedri będzie tak dobrym zawodnikiem? Bo grałeś też z Pedrim. A, z Pedrem, no, to jsem hrál. Víš co, on přichodil na první trénink, já mluvím, co to je za chopáka, bo on vyglądal tak. On, jak tu máme střelka, víš, jaký je střelek u nás v družině, to on byl ještě chudší. Já mluvím, ten chlap nemůže hrát v pílke, to je nemožlivé. No potom, bo tam v Hišpánii, to je stylko hra na utřímání a jak on měl pílku, to poprostu, on hrál od 16 let jak Xavi. On v ogóle tam jakiś pojedynek, jak ty jesteś za blisko od niego, tam pílky už nemá. On poprostu, on vidí všecko na boisku, jak když tam hraješ na PlayStation. A to od prvního momentu my mluvíme, to będzie top zawodnik. Piwo czeskie czy polskie? České. Pilsner Urquell, to jest nejlepší. Ale včeraj jsem tu Jenza, zawsze když jesteśmy, on też lubi popít, mówił, Tomi, spróbuj to jakieś piwko z jakimś sokiem. To jest tu takie fajne, popularne. Tak, wczoraj pierwszy raz. Ale to nie piwo, to lemoniada. No, tak wczoraj pierwszy raz jsem spróbował. Smakowało? To jest okej, ale ogólnie czeskie piwo myślę, że najlepsze. Czy wolisz svíčkovou na smetanę czy golonkę? Svíčková na smetanie. Nie, to jest moje takie, jak coś czeskiego, tak to svíčková to jest po prostu top. Co to jest? Powiedz, jeżeli ktoś nie wie. Taki sos z wawrzami a knedlik, no. Pyta nasz widz, co Cię bawi w języku polskim, w którym zresztą, jak już słyszymy, bardzo dobrze mówisz, bo naszego widza w czeskim bawi wszystko. My zawsze się śmiejemy tam z chłopakami, a trener Dovhaň a Arek Malář zawsze do mnie podchodzi a tam pyta, jakie po czesku coś, a tam se śmieją z tego, ja też, dla mnie to bardzo śmieszny język, ale tak oczywiście najpopularniejszy jest to słowo šukat. Jak tam jest, ktoś się mnie pyta, że gdzie jest trener, szukam trenera, to jest trochę tak, dla mnie to zní trochę tak średnie, no, ale tak, śmieję się do mnie. Czy Legia Warszawa z takim składem jak teraz jest w stanie zdobyć Mistrzostwo Polski i Puchar Polski, czyli podwójną koronę? To ja mam nadzieję, że tak, bo teraz dołączyli jeszcze parę piłkarzy do nas, bardzo jakościowi, kteří můžou robiť te różnice. A jak mówisz, jeśli chcemy tam walczyć na 3 frontach, to trzeba mít fajną drużynę. Myślę, że teraz ji mamy, ale myślę, że jesteśmy ve stanie wygrać to i to. Czy będziesz się jeszcze kłócił z Josue o to, kto powinien wykonywać rzuty karne? I czy zgadzasz się, że to on powinien strzelać rzuty karne, czy nie? Mně nebylo ten ostatní sezon, ten první pole ostatního sezónu, on tu jakieś parę razy oddal komuś. Carlitosowi, a potem jeszcze komuś. Masz chęć na rzuty karne? Tak, jak ten sezon, jak tu těch 22 branek střelil jsem, to myślę, že 4-5 měl jsem z karného. Ale potem to střílel jsem všetky karné, i potom byl ten meč s tím Spartakem. I potom myslím, že už my do konce sezóny už neměli karné, i potom odchodil jsem. No. Czyli trzeba negocjować teraz. Teraz musím negocjować. U którego trenera czułeś się lepiej? U Kosty Runjaicia czy u Czesława Miechniewicza? No musisz, wiesz, teraz uważać, co powiesz, bo to grząskie zawsze pole. Trenér Runjanič negadá, ale rozumí po polsky. Co będzie trzeba, to zrozumie. Ne, to jest těžko, coś oczywiście z trenérem Michniewiczem
zrobili jsme mistra 3 kolejky před koncem sezónu, já byl král střelců, to fajně jsem se čul a teraz, jak by nebylo trenéra Runiaiče, to mě by nebylo tu. No, bardzo walczył o ciebie. On mocno naciskal s Jackem Želinským. Codziennie chyba dzwonili, co? Był taki moment? Abych vrutil, takže to jsem bardzo šťastlivý, že ty lidi teraz jsou tu v klubě, bo Jacek tež bardzo, myślę, že všichni lidi v klubě bardzo ho šanují a to je člověk, který rozumí pílke i tam potrafi s námi gádat a všecko je tak teraz, jak má být, ale jak mluvím, jak by nebyl trenér Runiaič, to myślę, že mě by nebylo. Czy żałujesz, że wyjechałeś do Turcji? Víš co, to také dvě strany, můžeme povedat, jak by si se zapýtal ženy, to ta by odrazu tě povedela, že to byl Bond. Ale to je taká duża historie. No. Z druhé strany také dosvědčení do žiče a do té następné kariéry to zrobilo, že myślę, že dla mojej žiče tež já jsem, jak to je revaluate, převartoštoval jsem dużo řečí v žiče a myślę, že... Na przykład co? Co zrozumiałeś? Że pieniądze to nie wszystko? Že peníze to ne všecko, potom jsem ich zobačil tylko na papíře. Do teraz nie zapłacili? Ne. A ile pensji ci zapłacili? Tylko to, jak jsem podpísal, tak tam byl takých pár euro za ten podpis té umowy, a potem już nic. Ale było tak, zastanawiam się, że pojechałeś tam i straciłeś trochę radość z życia? Bo mało grałeś, nie płacili, tak wszystko na nie. To jak vrátil jsem se tu, tak tu s prezesem gadali jsme o tom, že tu jak hraješ v Legii, to těžko, kdež odchodit, aby si znalezl to samé, co je tu, bo tu je po prostu všecko top. Tu teraz ještě jak máme to LTC, ty tréninkové varunky, to člověk se tu čuje jak v Realu Madrid, super město, kibice, Kasa top. na čas. Kasa na čas. To robí tu różnici dla mě, no. Tam jak mluvíš, tam jsem přichodil a chłopaki tylko mówili, kiedy będą pieniądze, kiedy zrobimy jakiś bojkot, że nie będziemy w ogóle trenowali, a takie rzeczy to není dla mnie. No. Gdybyś miał porównać poziom ekstraklasy do innych lig, w których występowałeś, no było ich trochę, bo to była i liga hiszpańska, i grecka, i niemiecka, byłeś też w Anglii, to jak oceniasz naszą ligę? Bardzo specyficzna liga. Myślę, że taka podobna jak česká liga, bo jsou také případy, že bardzo dobří piłkaři, kdež z fajných lig přichodí tu do extraklasy a po prostu nejsou na takým poziomie, jak byli wtedy, a odwrotnie. Tak, jak przyjeżdżają Hiszpanie z drugiej, trzeciej ligi i są gwiazdami. Nie? Tak. A ne, taka bardzo fizyczna, wymagająca. Czasami ty piłkarze w ogóle na to nie są przygotowani. Czy Warszawa to jest ostatni przystanek w twojej karierze piłkarskiej? No, poczekamy, jak przychodzi żona jeszcze, to zapytasz się i to jak bych teraz mówił, że jeszcze nie ostatni, to rozwód od razu zrobi. Jak znów przyjdzie propozycja tam z Kazachstanu czy z Uzbekistanu, nie? Nie, to już na pewno. Ja myślę, że to będzie ostatni sztaca. Zobaczymy, co będzie jeszcze. Mam do lata jeszcze kontrakt, ale mam nadzieję, że jeszcze trochę dłużej mógłbym jeszcze pograć tu.
czy chciałbyś po zakończeniu kariery zostać w Legii i na przykład związać się z klubem, nie wiem, no jako trener na przykład pyta. Takie fajne pytanko, co teraz jak jsem przychodził tu, a już wcześniej jsme trochę tak gadali, to zawsze Jacek Zieliński mówi, że jak ja i Jędza skończymy, to będziemy prawa a lewa ręka jego, tak to nagrywaj to, a mam nadzieję, że to będzie oglądał. Ale chciałbyś? Czy chcesz wrócić, nie wiem, do Aten, masz tam piękny dom? No, nie, zobaczymy. Teraz jestem tylko skupiony na to, że jeszcze myślę, że parę lat będę grał w piłkę i potem oczywiście jak jakąś fajną ofertę tu z klubu bych otrzymał, to musiałbym tak poprzemyśleć, bo teraz jak wrócił jsem se celý čas, tak już myślę o tym, co by mogło być za tych parę lat a czuję się tak co den więcej tak związany tak z tym klubem. Związany z tym klubem. Ale chciałbyś w ogóle przy piłce zostać? Bo też jest takie pytanie. Czy myślisz, też ja dałem takie pytanie sam sobie. Myślę, że tak w jakiej pozycji? Myślę, że ja tak trener na pewno myślę, że nie widzę po prostu siebie jak trener. Może coś, jakiś ten management, coś takiego, że też, że gadam jakieś 4-5 języków, to też jest fajne. Nebo jakiś, może być jakiś agent. Zobaczymy, no, zobaczymy.